ตอนนี้ก็มีการเตรียมพร้อมเรียบร้อยละเนาะ พระสงฆ์ทั้งห้ารูปก็ได้ขึ้นอาสน์เรียบร้อยแล้ว เป็นการสวดนพเคราะห์วันที่ 11 ถึง 14 เนาะ 11 ถึง 14 เป็น 4 วัน เวลาโดยประมาณก็ประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยเนาะ ใครจะมาร่วมพิธีก็มาได้เนอะ วัดหนองกาย ในวันพรุ่งนี้จะมีการเททองหล่อพระเนาะ แล้วก็มีประเพณีเตียวขึ้นดอยมาพรุ่งนี้ ก็จะเชิญเจริญปอนศรัทธานาบุญมาร่วมกัน เดินขึ้นดอยเนาะ ประกอบพิธี ที่วัดหนองกายจะมีการเททองหล่อพระโตยเนาะ อาจจะมีเสียงดังเล็กน้อย เพราะว่าเปิ้นบูรณะหลังคาวิหาร เปิดทางทิศใต้ เพราะว่าปลวกมันกินเนาะ ตอนนี้ก็ทำการบูรณะพระวิหาร หลังคาพระวิหารเปิดทางใต้ ใครจะร่วมบุญร่วมกุศลบูรณะหลังคาพระวิหารก็มาได้เนอะ กราบไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล พระพุทธรูป 1,300 ปีของวัดหนองกาย ขอเจริญสุขเจริญพรมายังพ่อออกแม่ออกศรัทธาทุกคนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ขณะนี้ก็นับว่าเป็นเวลาอันสมควรอันเป็นมงคลแล้ว เราจะเริ่มทำพิธีเจริญพุทธมนต์สวดนพเคราะห์ทั้งเก้า เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การจะปฏิบัติสวดนพเคราะห์นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ เหมือนกันทุกที่ทุกทาง แต่วัดหนองกายเขานี้อุดมไปด้วยผู้มีความรู้ความสามารถ พระสงฆ์องค์เจ้าแต่ละองค์ผ่านประสบการณ์ในการทำงานมงคลในด้านนี้มายาวนานในหลายครั้งหลายหนนะครับ โดยการนำของท่านเจ้าอาวาสคือท่านพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติ อันดับแรกเขาก็จะทำการไหว้พระก่อน ไหว้พระ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันเนอะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปมาร่วมกันอาราธนาศีลห้าเนอะ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ ເຮົາຈະພາໄປດູຕຽນທີ່ຈະໄດ້ຈຸດກັນເນາະ. Tatiyampi saṅghaṃ ອັນນີ້ເປັນລາຍນາມເຈົ້າພາບຕຽນທັງໝົດ. ເຈົ້າພາບຫຼັກມີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ຕຽນດ້ວຍກັນເນາະ. ດຽວທຸກທ່ານຈະພາໄປດູຕຽນຫຼາຍໆເຫຼັ້ມ. ຕຽນເຫຼັ້ມໃຫຍ່ນີ້ເຫຼັ້ມລະ 2,000 ບາດ ກໍມີໂຍມຫຼຸຍ ໂຍມຈອຍ ຈະວະລາ ໂຍມສີວະນັດ ສຸກເປລງ. ຮະ ໄລຟ໌ສົດຂອງພາກໄດ້ ເຟສບຸກໄລຟ໌ສົດ ຕູ້ລຸງກິ່ງ ຕູ້ລຸງກິ່ງເປັນຕິກຕັອກ ມ່ອນເປັນຖ່າຍຮູບ ມັນໄດ້ຈະມີສາມຢ່າງດ້ວຍກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນໂຍມສີວະນັດ ສຸກເປລມ ໂຍມວິເຊດ ฉัตรพรลือชัย ໂຍມທະວັດໄຊ ฉัตรพรลือชัย ໂຍມປະພາສອນ ฉัตรพรลือชัຍ ໂຍມປິຍະວັດ ฉัตรพรลือชัຍ ແລ້ວກໍບໍລິສັດฉัຕรພອນຊັອບເນາະ. ແລະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໃນສ່ວນຂອງເຄື່ອງສັງເວີຍປະຈຳວັນ. Samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ອັນດັບຕໍ່ໄປ ຂໍເຊີນແຂກຜູ້ມີກຽດໄປຈຸດທຽນໄຊມົງຄົນເດີ. ແມ່ເຂົາລຸກມາກັນທຸກຄົນເລີຍເນີ ມາຈຸດເນາະ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດຄົນດ້ວຍກັນເນີ. ອ້າຍຈຸດທຽນຊະນວນຕັ້ງໄວ້ກ່ອນເນາະ. ອ່ະ ຄົນລະໜຶ່ງເຫຼັ້ມຈຸດເລີຍຈ້ະ. ອ່ະ ແມ່ມາຈຸດເຫຼັ້ມທີສອງ. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo ອ່ະ ແມ່ເຂົ້າມາເລີຍ ມາຈຸດທຽນທີສາມ. ອ່ະ ຈຸດແລ້ວປິກໄປນັ່ງທີ່ເດີມເນາະ. ອັນນີ້ໂຍມແມ່ມາຈາກອຳເພີສັນກຳແພງພຸ້ນເນາະ ເພິ່ນໄປພະບາດສີຮອຍມາ ກໍເລີຍມີບຸນສຳພັນມາຊ່ວຍ. เป็นเจ้าภาพจุดเตียน เจ้าภาพเล่มใหญ่เล่มละ 2,000 บาทเนาะ น่ะ จุดแล้ววนไปนั่งที่เดิมเลย อธิษฐานดีๆ เนอะ จุดเตียน สามเล่ม แบบสองเล่ม ขอเชิญมาคนจุดเทียนบาตรน้ำมนต์เด้อ คนใครจุดเทียนบาตรน้ำมนต์มา เอาตรงนั้นขอ เอาคนสุดท้ายนะครับ ตรงนั้นเนาะ อ่ะ โยมเนี่ย มาจุดเทียนบาตรน้ำมนต์แหมกำเด้อ มาจุดเลยจ้ะ Ye pāṇi paribbājanathāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme ca ramavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, samānānañca vinayakaṃ, yataṃ tejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa sabbadhi lokasmiṃ visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharā santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasamayaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako, sabbapāpagamaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhasamasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. อันดับต่อไปก็จะได้กล่าวคำโองาทอัญเชิญเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้า เพื่อขึ้นมาฮับเอาของเครื่องสังเวชทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้เนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhadantā, aṭṭhadisāsu devatā, saparivārāya āgacchantu, āsanapaṭiggaṇhantu, rakkhantu sabbadā. Yaṃ dukkhamāsa samijjhantu vimahi me devā mahātejamahesakā mahiddhikā nānādisāsanussatā, paṭiggaṇhantu pūjitaṃ pūjāsaneva tiṭṭhantu, bhuñjanti bhojanaṃ parikkhāmaṃ nānābyañjanaṃ sampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ varaṃ. Om ācikkhayā devāya ācikkhayā parivārāya ehi paṭikkamaṃ rakkhāya āgacchantu imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu nibbāyantu bhuñjantu svāhāya. Etena pūjena etena siddhikammena sabbasiddhi bhavantu te. Vanditvā ācariyapadaṃ sabba antarāyo vinassantu. Siddhi buddhā siddhi dhammā siddhi saṅghā ca uttamā sabbe devā āgacchantu pūjito ahaṃ. Evamāsu devo mahāyaso andhakāro jinno jine hatthaṃ sampannaṃ samaṇehi vimutte. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. กราบนบน้อมไหว้พระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ ด้วยสัจจะเคารพสูง จงมีแก่ข้าทั้งหลายเถิด สัพพัญญูพระพุทธเจ้าตรัสรู้ดี คือข้าพเจ้าปัจจยะอันนำตนอันนับเสียยังปาปธรรม อันได้แก่วัฏสงสาร ได้มัคคายานตรัสรู้ธรรมโดยตนด้วย บัดนี้ขอนำมาเป็นกังวล อย่าไปสนแท้ถูกกับหายไปพันถูกสำราญโดยเตชะบุญคุณแห่งพระรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้งสามประการ ไปทุกวันทุกยามนี้เถิด โอกาสะ ดูกราคฤหัสถ์ทั้งหลาย ตั้งเก้าตนมีพระอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุลัคน์เป็นเกล้า และอาทิตย์จตุรงค์ราหูพัดจะมี และเสาร์เทพวราหูน้ำเน่าราหูเยือกเล็ก ราหูมรณะและนวกะทั้งเก้า เจ้าทั้งหลาย เที่ยวย่องเที่ยวเวียนวัดพัดไปมาในทวาร 12 ราศี ปีเดือนวันยาม ใจใจบ่ขาดตามขนาดวงศาแห่งตน อยู่ได้ชื่อว่าคฤหัสถ์นักขัตฤกษ์ในกาลบัดนี้ ท่านทั้งหลายตนใดตนหนึ่งก็ดี สองตน สามตน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตน เก้าตน แม้นทั้งวันสู่ตนก็ดี หากมาถูกมาต้องมาข่มมาแล ลัคนาชะตาผู้มีชื่อว่าคุณโยมจอยเจ้าลา คุณโยมสุวิทย์กาลันติ คุณดวชัย เกิดพรลือชัย พร้อมโดยครอบครัว ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาในร่วมงานอันนี้ ผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตา แม้นว่ามาข่มมาแลมาถูกจันตนจันตางเนี่ยจันตายก็ดี แม้นเป็นปาปะก็กลับกลายเป็นโสมาทุกคนทุกตัวแท้ดี วันนี้ผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าหัวเจ้าเงินก็ได้มาพร้อมเพรียงกัน ตกแต่งเป็นพร้อมนำนำมายัง เครื่องที่กำปูจาทั้งหลายทั้งมวล สมควรแก่ท่านทั้งหลาย มีข้าวน้ำโภชนาอาหาร แกงส้มแกงหวาน ข้าวต้มขนมหมากผู้มีผู้ต้มของหวาน ข้าวสารกล้วยน้อย จ้อน้อยและตุ้งใจ กับเป็นไปไปมา อย่าแย่เรื่องงามในสถานมุ่งเมาในอาสนะอันนี้ ต่อแต่นั้นก็ได้ตกแต่งน้อมนำมายังข้าวตอกดอกไม้ ได้นำเทียนมาเจาะตามปูจา มีวรรณะประการต่างๆ และสัตว์เดรัจฉาน ເອີ້ນພວກເປັນລາຊະຍາ ເຖິງພວກເສືອສີມານາ ໜູຈ້າງແຕ່ໄກ ສາມສິບສາມສິບ ອັນເປັນຄູ່ຂັງແຫ່ງເຈົ້າທັງຫຼາຍ ທຸກຕົນທຸກຕົວ ແລ້ວກໍປະມວນມາຕັ້ງໄວ້ໃນສະຖານທີ່ນີ້ ເພື່ອຈະມາຖວາຍພິທີກຳປູຈາແກ່ທ່ານທັງຫຼາຍໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ແຕ່ນີ້. ບັດນີ້ຂໍອາລາທະນາທ່ານທັງຫຼາຍທຸກຕົນທຸກຕົວ ມີພະອາທິດເປັນເຄົ້າ ຈົ່ງຂຶ້ນທີ່ເທິງລົງຍັງລາຊະທິບພະຍານແຫ່ງຕົນ ແລ້ວຈົ່ງມາຮັບເອົາຍັງເຄື່ອງພິທີກຳປູຈາທັງຫຼາຍ ຜູ້ມີຕາມທີ່ພັກອັນເປັນທີ່ນັ່ງທີ່ຢູ່ແຫ່ງຕົນ ຕາມອາລົມອັນຈັກອັນໝາຍຖວາຍນີ້ເກນໂດຍລຳດັບດັ່ງນີ້ເທີ້ນ. ອັນດັບແລກກໍໄດ້ຈຸດປູຈາທຽນສຳລັບເທວະດາວັນອາທິດເດີ. ຈະໄດ້ຈຸດທຽນວັນອາທິດນະ ໄປຂໍຖອນຕົວແທນມາຈຸດກຳເນີແມ່ ໄອ້ກໍໄດ້ ແຕ່ວັນອາທິດກໍໄດ້ ກໍໄດ້ມາ ຢູ່ໃຫ້ມັນຢູ່ໃກ້ກັນມາ ເລີ່ມປະຖົມມະລຶກມາ. ຈຸດອັນທຽນຕົງກາງກ່ອນເນາະ ປະຈຳວັນເກີດ ປະຈຳວັນ ສີແດງ ແລ້ວກໍທຽນລ້ອມຮອບ ແລ້ວກໍທຽນບໍລິວານ. ແກງສົ້ມແກງຫວານໃນສະຖານໂລກມາວານີ້ ໃນປີເດືອນວັນຍາມ ໃນອາສະນະນີ້ ສາມາຄົມວັນນີ້ເທີ້ນ. Om ādittayā devāya ādittayā gaṇāya parivārāya ehi ehi āgacchantu. Imaṃ dīkamaṃ pākāya svāhi svāhāya. Imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu dīpaṃ bhuñjantu huru huru svāhāya. Om ādittayā isānadisābhāge sthite saparivārehi santikehi āgacchantu nānākārasabhojanaṃ paribhuñjantu ādāya. Imaṃ āsanaṃ imaṃ dīkamaṃ tiṭṭhantu bhuñjantu huru huru svāhāya. Yo so ādittayā devāya ādittayā devagaṇāya ādittayā parivārāya ratanavaṇṇo ratanavaḍḍho ābharaṇaṃ sobhito so mahiddhiko mahānubhāvo ehi āgacchantu paribhojanaṃ bhuñjantu huru huru svāhāya. ຂໍຈົ່ງເຮີ້ຜູ້ມີຊື່ວ່າ ຄຸນຍົງຈອຍ ເຈົ້າວະລາ ຄຸນຢູ່ອີກາ ເຮົາສິດ ຄຸນສະຫວັດໄຊ ຈາກຄອນເມືອງໄທ ພ້ອມດ້ວຍສັດທາຍາດໂຍມທັງຫຼາຍທີ່ມາຮ່ວມງານໃນນີ້ ຜູ້ເປັນເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າຜ້າ ເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າຊະຕາ ເພື່ອຢູ່ສຸຂະສະຫວັດດີ ເປັນດັ່ງເມື່ອທ່ານໄດ້ເຖິງໂສດາບັນວັນນັ້ນເທີ້ນ. ບັດນີ້ຜູ້ຂ້າຂໍອາລາທະນາ ພະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງສວດສະເດາະເຄາະອອກຈາກຕົນຕົວ ຜູ້ເປັນເຈົ້າເຄື່ອງປີຍາ ປູຈາເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າຜ້າ ເຈົ້າຊະຕາ ຕາມກຳລັງພະອາທິດອັນເປັນປາປະເຄາະ ບັດນີ້ເທີ້ນ. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso candamā māsāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro cāvatti esanā. ต่อไปก็เป็นการบูชาเทวดาวันจันทร์เนอะ ขอเชิญลุกมาเลย ลุกมาเลยครับ มาเลยครับ เขาเพกการตะกากไอ้วันจันทร์ แม่ของลุกมาจุดกัน รังสีใสส่องเรืองทั่วฟ้า ท่านอยู่ในเมืองปาราณสี จงเสด็จลีลาขึ้นถึงเทืองสู่หน้าโมหะ เสด็จไปในอากาศปานลม ท่านจงมาขอยังเครื่องนิยาปูจาสักการะ ต้อนรับโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวานในสถานที่นี้ ในเรื่องราวนี้ ในปีเดือนกันยาในอาสนะนี้ กราบมาพบมาที่เธอ Ōm candadevāya candadhanāya candaparivārāya ehi ehi āgacchantu imaṃ bhikkhamaṃ bhāveya sāmiso. Imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu nibbāyantu bhuñjantu huru huru svāhāya. Ōm canda upavissa bhāgehi te sahaparivārehi āgacchantu nānābhāvāsa bhojanaṃ paribhuñjantu āṭāya. Imaṃ āsanaṃ imaṃ bhikkhamaṃ tiṭṭhantu bhuñjantu huru huru svāhāya. Yo so devo candadhanāya candaparivārāya sekkhavaṇṇo setavanto setapārāṇato viso somavidhiko mahānubhāvo ehi āgacchantu paribhojanaṃ bhuñjantu huru huru svāhāya. ขอมือเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าเมืองเจ้าชะตาผู้มีชื่อว่าผู้ยงช่วยเจ้าเมืองและผู้อยู่ที่กำลังจริง คุณโยมสวัสดิ์ใจทั้งคนใจของโดยครอบครัวตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้อยู่สุขสวัสดี พ้นจากข้อน้ำตาใจเป็นดังกระทำในเถิดโสดาบันในวันนั้นเถิด วันนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้า จงตรวจสะเดาะเคราะห์จากส่วนตัวแห่งผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาตามกำลังพระจันทร์อันเป็นสมมาพอวันนี้เถิด Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ abhinakkhamentu yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. ต่อไปเป็นการทดแทนบูชาเทวดาวันอังคารเด้อ เครื่องเวยดูกราพระอังคารตัวนี้ รัศมีอันเล็งปะแผ่เพื่อเรืองงาม ตั้งอยู่ในเมืองอันชื่อว่าปาราณสี ตั้งสูงทะเลลีลา ขึ้นกี่สิงโตตัวแดงเป็นลำแสงไฟ โดยน้ำท่ามสูงอัปยัง เครื่องกิริยาบูชาสักการะข้าวน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวาน ในสถานที่นี้แล ร่มเงาฉายานี้แม้ปีเดือนวันยาม และในลักษณะนี้ ผู้เมื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าเรือนเจ้าพาเจ้าชะตา ผู้มีชื่อว่าผู้ยมน้อยเจ้าว่าคุณอยู่อีกวันหนึ่ง คุณโยมกวัชชัย ชัดพรวิชัย พร้อมด้วยครอบครัว ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มาในโอกาสในวันนี้ อยู่สุขสวัสดี มีอายุมั่นยืนยาว พ้นจากข้อยากต่างใจ ทุกคนต่างเอาความดังนี้เถิด Sumaṅgalāni vayaṃ ārakkhanāya aṅgāraparivārāya ehi ehi āgacchantu, imampi dhammaṃ pālaya svāhāya. Imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu, vipamantu huru huru svāhāya. Om maṅgala āgaṇeyya diṭṭhesā parivārehi saddhiṃ āgacchantu, nānākārasabhojanaṃ paribhuñjantu āthāya. Imaṃ āsanaṃ imampi dhammaṃ tiṭṭhantu, vipayantu huru huru svāhāya. Yo so aṅgāradevo mahiddhiko mahānubhāvo ehi āgacchantu, vipayantu. เช่นดังเมื่อจักผู้ได้ถึงโสดาบันในเมืองปาราณสีวันนั้นเทอญ บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงโปรดสะเดาะเคราะห์ เอาจากตนตัวแห่งผู้เป็นเจ้าเทอญ ข้าพเจ้าจักกล่าวตามกำลังพระอังคาร อันเป็นปาปะขอวันนี้เทอญ Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo puṇṇaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathānubhāvato yakkhā devadassinti, bhikkhave yamhidevā anuyuñjanto rattindivamatandito sukhamuppatti sutto ca kappatīti na passati, evamādiguṇo petaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ต่อไปก็มาถึงการบูชาเทวดาวันพุธเนอะ ก็เดินออกมาเลย ธูปเทียนบูชาเนอะ เดี๋ยววันพุธก็ได้นะ มาเลยก็บูชาได้วันพุธนะ เพื่อมาบูชา บูชาไปขอพรไปลูกหลานเว้ย Devakhenusarā พระผู้เทวบุตรตัวนี้รัศมี ไปส่องหาพระบริสุทธิ์องค์อาจเจ้าผู้วันอยู่ในเมืองอุตรนคร ท่านจงเสด็จนิยามเปิดสีสุนัขตัวดาวพระบริสุทธิ์อยู่มาพอยัง เครื่องกิริยาปัณณาการข้าวน้ำโภชนาหารทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้ ในสถานที่นี้ในโลกเราจะยามมีเดือนวันยาม ในอาสนะนี้สามารถพอนี้เถิด Om buddhādevāya buddhagaṇāya buddhaparivārāya ehi abhāgato imaṃ bhikkhamaṃ pāṭhayanto me svāhāya. Imaṃ āsanaṃ chetanto nibbāyanto bojjhaṅgo horo horo svāhāya. Yo so buddhadevo mahiddhiko mahānubhāvo dakkhiṇādisābhāge disesā parivārehi saddhiṃ paribhojanaṃ bhuñjanto horo horo svāhāya. ขอจงเลิกเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าชะตาผู้มีชื่อว่าขุนหลวงจอยเจ้าวรา ขุนหลวงหลุยส์กำลังสิงห์และขุนยอดตะวันไทย ทั้งคนมีใจพร้อมด้วยครอบครัว ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ จงอยู่สุขสวัสดี มีลาภสักการะอายุมั่นยืนยาว เป็นดังเมื่อท่านได้เป็นโสดาบันในเมืองอุตรนครวันนั้นเถิด วันนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงโปรดสะเดาะเคราะห์ ขอจัดกุศลให้ผู้เป็นเจ้าเรือนเจ้าบ้านเจ้าชะตาตามกำลังพระพุทธอันเป็นโสภาขอบัดนี้เถิด Sabbaṭṭhānevissajānīnaṃ khippamantaradhātanti yaṃ nāseti visaṃ pūrasetañca viparītañca anapetaṃ visampadaṃ sabbattha. sotthi nivāreti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantābhāsiyā, ñāṇaṃ sotthi visaṃ gholaṃ tesaṃ paṭiparittayaṃ āṇākkhettam vibhajatha sabbattha sabbapāṇinaṃ sabbasotthi nivārenti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ต่อไปก็มาถึงการบูชาพระเทวดาวันเสาร์เด้อ นะ เอานะ เอาเลย กราบไหว้ดูกราพระโสรเทวบุตร มียศอันยิ่ง มีรัศมีอันเกี่ยวพระเพ็งใจ เครื่องเพ่งคะนอง ตั้งอยู่ในเมืองสังกัสสะนคร กันตุงสาลีลา พื้นที่หน้าตัวใจ สังฆาคะนองสูงมาเข้าของ บริโภคทั้งหลายฝูงนี้ ในลมเอาฉายานี้ ในปีเดือนวันยาม ซึ่งในอาสนะนี้ สามมาคมนี้เถิด โอมโสรเทวายะ โสรธนายะ โสรปริวารายะ เอหิ เอหิ อาคัจฉตุ อิมัง ภิกขมัง ภะคะยะ สวามิ สวาหาย อิมัง อาสนัง ทิฏฐันตุ ทิพายะตุ โภชันตุ หุรุ หุรุ สวาหาย โอมโสรหะรักขิ ทิสาภะเข ทิเสสะปะริวาเรหิ สะทิง เอหิ อาคัจฉตุ นานาคารัสสะ โภชนัง ปะริโภชันตุ อัฏฐายะ อิมัง อาสนัง อิมัง ภิกขมัง ทิฏฐันตุ ทิพายะตุ หุรุ หุรุ สวาหาย โย โส โสรเทโว มะหิทธิโก มหานุภาโว นีลาวัณโณ นีลาวัณโณ นีลาภาลานาโส ภิโส โสรเทวะคณายะ โสรเทวะคณายะ โสรปะริวารายะ เอหิ อาคัจฉตุ ปะริโภชนัง โภชันตุ หุรุ หุรุ สวาหาย ขอจุ่มมือเจ้าหอเจ้าเรือนเจ้าเรือเจ้าผ้าเจ้าชะตาผู้มีชื่อว่า คุณโยมกองกาวลา คุณโยมหลุยส์กาลามิ คุณโยมธวัชชัย ชัดพร มีชัย พร้อมด้วยครอบครัว ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ มีความสุขสวัสดี วุฒิจำเริญ เป็นดังเมื่อท่านได้ถึงโสดาบันในเมืองปัญจนครวันนั้นเถิด บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงสวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัวให้เจ้าหอเจ้าเรือนเจ้าเรือเจ้าผ้า เจ้าอย่าตากจากกำลังพระเจ้าอันเป็นปาปะเคราะห์วันนี้เถิด Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. Yatohaṃ bhagini ariyāyasatthiyā sato nābhisaṇhāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena sattena sotthi te hotu sotthi bhavāya. ต่อไปขอเชิญคุณลุงตัวแทนมาจุดเทียนวัดพระหัสบดีเด้อ เชิญเลยครับ วันพฤหัสบดีเป็นวันครู คนใดได้บูชาวันพฤหัสนี้ เพิ่นว่าจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นทักษะรอบรู้ เป็นเมธีวุฒิกร นะครับ เชิญมาได้เลยเด้อ ให้เป็นพระอาจารย์ Devate lokarābhabhassa เทวบุตรตนมีปัญญารุ่งเรือง เจ้าผู้อยู่ในเมืองปัญจลนคร ตามดงตะเวลา เพิ่นขี่หมูตัวมีวรรณะผิวสีแดง สุมาพยังเครื่องบูชา สักการะข้าวน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวาน ในสถานที่นี้ ในร่มเงาสายาที่มีในที่เรือนวันงาม ในอาสนะนี้ตามมาขอมานี้เถิด Om phassa-pati devāya phassa-paṭighaṇāya phassa-paṭiparivārāya ehi dehi āgacchantu, imaṃ bhikkhaṃ bhāseyya svāmi svāhāya, imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu tipāyantu bhuñjantu horo horo svāhāya. Om phassa-pacchimādisābhāgehi sahaparivārehi saddhikehi ehi āgacchantu, nānākārasaṃ bhojanaṃ paribhuñjantu ādāya imaṃ āsanaṃ imaṃ bhikkhaṃ tiṭṭhantu tipāyantu horo horo svāhāya. Yo so phassa devo mahiddhiko mahānubhāvo desavaṇṇo desavaso desabhāraṇato pi so phassa devagaṇāya phassaparivārāya ehi āgacchantu paribhojanaṃ bhuñjantu horo horo svāhāya. ขอเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาเจ้าเครื่องกิริยาบูชาผู้มีชื่อว่า คุณโยมจ้อย เยาวราช คุณโยมหลุย กาลังสิงห์ คุณโยมตะวันชัย ชัดพร มีชัย พร้อมด้วยครอบครัวตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมงานในวันนี้ เรื่องอยู่ดีมีสุข พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นดังเมื่อท่านได้ถึงไตรสรณคมน์ในเมืองปัญจลนครวันนั้นเถิด วันนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงสวด ภัก อันเป็นโศกเคราะห์บ่มีเด้อ Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. Pūresaṃ bodhisambhāretimataṃ mūlayoniyāyena saṃvihitālakkhaṇamahāsaccaṃ vane cālāti vasavāyāmatādīhi vasatiṃ gomāhituṃ brahmamantantejasā bhāvitantaṃ bhaṇāma he. ครับ ต่อไปก็มาถึงวันพุธเมื่อคืน คือการไหว้ คือฮ้องว่าราหู คนใดที่มีคาถาท้าทาย ขอแม่นขอหาน เพื่อว่าพระราหูมันมาแทรก ก็คือบูชาพระราหู ก็จะได้ดีขึ้น ท้ามันจะแน่นหนาไปนะครับ มาแน่นหนาไป Saṃvatthu kālabhāvaṃ āsoyintadevavuttoni iddhībhi รัศมีเกี่ยวเกี่ยวเปล่งใจฮาวเพ่งปานฟ้าฟ้าไฟเผา เจ้าผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าสัมภปุรินคร จุงสถิตยาวคือกิจจักรผู้ใหญ่กล้าขนอง จุงจะพาบอลยังเครื่องกิริยาปูจาสักการะเขานั้นโภจนาหารแกงส้มแกงหวาน ได้สำหรับที่มีในโลกเราชายานี้ในปีเดือนวันยาม ในอาสนะนี้ตามมาพบนี้เถิด Om Rāhu Asurindadevaye Rāhukaṇṇāya Rāhuparivārāya Ehi ehi āgacchantu imaṃ bhikkhaṃ pāṭhaya svāmi svāhāya. Imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu huru huru svāhāya. Om Rāhubhayappati sabbabheti te sahaparivārehi sadisehi tehi āgacchantu nānābhojanaṃ paribhuñjantu ādāya imaṃ bhikkhaṃ tiṭṭhantu khippāyantu svāhāya. So so rāhu devo mahiddhiko mahānubhāvo nīlavaṇṇo nīlavanto nīlapālanasobhito rāhudevagaṇāya rāhuparivārāya tehi āgacchantu paribhojanaṃ bhuñjantu svāhāya. ขอจงเถิดเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าตะกร้าเจ้าเครื่องกินยาปูจาผู้มีตัว คุณโยมว่าเจ้าว่าคุณโยมหรือกำลังที่คุณโยมสบายใจและความมีใจของเป็นครอบครัวตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ คือมีทุกวันนี้มีโชคมีลาภเป็นหนึ่งเมื่อท่านได้เป็นโสดาบัน และร่วมกับพระผู้ที่นำวันนั้นแต่วันนี้ผู้ข้าขออาราธนา พระสังฆเจ้าผู้ทรงสนองขอจากผู้ช่วยเจ้าเจ้าพระเจ้าเสือเจ้าพระเจ้าจักร ตามกำลังพระราหูมันเป็นปาปะขอวันนี้เถิด Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko saddhammaṃ. Namo vādaho puriyapamuccati saṃvikārogo anamajjhino viso vajjikateti sabbabhāne kale muccati vaso rāhukāmane buddhadakkhā vidiso hino vimucceyyāto niyyāniko. อันดับต่อไปก็มาถึงการบูชาเทวดาวันศุกร์นั่นเด้อ อันนี้ก็คือการบูชาเทวดาวันศุกร์ออกมาได้ เสาร์ไปแล้ว เสาร์ไปแล้ว เสาร์จุด เสาร์จุดตอนหน้า Dukkharājā devabutr tanoṅ iddhi riddhi ຍິ່ງພາຊົມຊື່ນໃຈດີ ຕັ້ງຢູ່ໃນເມືອງຄັນທະລາຊນະຄອນ ວັນນັ້ນຊົງສະເດັດຂຶ້ນທຳນາຍເຜົ່າ ຄືວ່າແພະມີວັນນະອັນຂາວຊາວເສີດແລ້ວ ລົງມາເຝົ້າຍັງເຄື່ອງກິນາປູຊາສັກກາລະທັງຫຼາຍຜູ້ນີ້ ໃນປີເດືອນວັນຍາມໃນອາສະນະອັນນີ້ ຕາມອາຄົມອັນນີ້ເທີ Oṃ sukhā devakā sukhā dhanāya sukhā parivārāya ehi ehi āgacchantu imaṃ bhikkhamaṃ bhādayaṃ svāmi svāhāya imaṃ āsanaṃ tiṭṭhanto dīghāyuko hotu hotu svāhāya. Oṃ sukhā uttarā disā bhāge dise sahaparivārehi saddhiṃ āgacchantu nānābhojanaṃ bhuñjantu ādāya imaṃ āsanaṃ imaṃ bhikkhamaṃ tiṭṭhanto dīghāyuko hotu hotu svāhāya. Yo so seṭṭho devo mahiddhiko mahānubhāvo jetavano jetavaso jetavaraṇaso bhikkhu sukhā devagaṇāya sukhā parivārāya ehi āgacchantu pāribhojanaṃ bhuñjantu hotu hotu svāhāya. ຂໍຈົ່ງເຮີເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າຊະຕາ ເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າຜ້າ ເຈົ້າເຄື່ອງກິນາປູຊາ ຜູ້ມີຊື່ວ່າ ຄຸນລຸງໄຊ ເຈົ້າວະລາ ຄຸນສົມຫຼີ ກະເລີນຈິງ ຄຸນຍົງ ສະຫວັດໄຊ ສັນພອນ ລືໄຊ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ຕະຫຼອດເຖິງຄະນະສັດທາຍາດໂຍມທັງຫຼາຍ ທີ່ມາຮ່ວມງານໃນວັນນີ້ ຈົ່ງມີຄວາມສຸກສະຫວັດດີ ມີທະວີທີຄາ ອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ມີໂຊກມີລາບ ມີຊັບພະລະ ເປັນດັ່ງເມື່ອເຈົ້າຜູ້ໄດ້ເຖິງໂສດາບັນໃນເມືອງຄັນທະລາຊນະຄອນວັນນັ້ນເທີ້ນ. ບັດນີ້ຜູ້ຂ້າຂໍອາຣາທະນາພະສັງຄະເຈົ້າ ຈົ່ງສວດສະເດາະເຄາະອອກຈາກຕົນຕົວໃຫ້ເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າຊະຕາ ເຈົ້າເຄື່ອງກິນາປູຊາ ຕາມກຳລັງພະສຸກອັນເປັນໂສມະເຄາະບັດນີ້ເທີ້ນ. Yāvakānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ buddhādhikā bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ ayasatto bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ ayasatto bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ bhavārakkhaṇaṃ asamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvena piya kalittesi pāṇino paṭibhātikkhāsanti bhūmiyā viya sabbadā pāpūpaṭhavāsavaṃ ชา พระเอกนะครับ เชิญเลยครับ Saṃvayo พระเอก เทวบุตร ทรงรัศมีผิวเขียวโยธิง ซึ่งได้ชื่อว่าเกตุเทวเจ้าควรอยู่ในเมืองอัครศิลานคร ทั้งสูงสถิตลีลา ขึ้นขี่ไก่ตัวขาว พระองค์อาจเรียกว่าดีงาม สุมาเอายังเครื่องปิยาปูจาสักการะ ข้าวน้ำโภชนาหาร แกงส้มแกงลำทั้งหลายผู้นี้ในสถานที่นี้ ได้ร่วมเอาฉายาผีเสื้อระยะในลักษณะอันนี้ ธรรมะโคมานิเตอ เกตุเทวายะ เกตุคณายะ เกตุปริวารายะ เอหิ เอหิ อาคัจฉันตุ อิมัง ปิ กัมมัง สาธยะ ความมีขอให้ ปุคเคตุ อาสาสาติ เตสัง ปริวาเรหิ สาธุ เอหิ เอหิ อาคัจฉันตุ นานาโภชนัง ปริโภชนตุ อาทายะ อิมัง อาสานัง อิมัง ปิ กัมมัง สุขันตุ นิพพายันตุ โอ ขอให้ เกตุเทวายะ เกตุคณายะ เกตุปริวารายะ เอหิ อาคัจฉันตุ ปริโภชนัง พุทธันตุ โอ ขอให้ ขอหื้อเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าหมอเจ้าเรือนเจ้าชะตาเจ้าสักขีญาปูจา ผู้ที่ชื่อว่าคุณโยมจ้อยเจ้าละ คุณโยมหวีกาลสินธุ์ คุณโยมตะวันชัย ทัดทองอยู่ใจ พร้อมด้วยครอบครัว ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ มีความสุขสวัสดี มีอายุมั่นยืนยาว หายเสียจากพยาธิโรคาอุปัทวะกังวลอันตรายทั้งหลาย เป็นทางเพื่อเจ้าผู้ได้ถึงโสดาบันในเมืองอัครศิลานครวันนั้นเถิด บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้า จงสวดสะเดาะเคราะห์ออกจากบทสวดเจ้าหมอเจ้าเมือง เจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาเจ้าเมืองที่ยังสุจา ตามกำลังพระเกศตามตึงตาพระพ่อบัดนี้เถิด Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Assayasapputtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabuddhānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabuddhānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, sabbasaṅghabhāvo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, aggi tapati brāhmaṇo, athapappako raṭṭhaputto tapati tejasā. Ārogyaṃ paramā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ขอมีพระอาทั้งหลายทุกตนทุกตัว มีพระที่เป็นเขาก็ได้รับเอายัง ทักขิณาปุญญปัณณะกะทั้งหลายผู้มีแล้ว ขอหื้อท่านทั้งหลาย จงมาหับดับเสียยังพยาธิอุปัทวะนาต่างๆ อันบังเกิดแล้ว ขอหื้อนิราศชาติเดียวอีกไกลอันใดที่ยังขอให้บังเกิด ขอหื้อท่านทั้งหลาย ห้ามหับดับเสีย อย่าหื้อมาบังเกิดได้ตั้งแต่ขณะกาลวันนี้อย่างนี้ไปไปนา ขอหื้อจงนำมายังโชคชัยลาภสักการะ แก่เจ้าหอเจ้าเรือนเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าเครื่องมียาปูจาทั้งหลายทุกคนทุกคน เมื่อมาดูผีเรือตัวงามแห่งเจ้าหอเจ้าเรือนเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาเจ้าเสียง ก็ขออย่าหื้อเสียงเอกขอตัวใดยังมาบังเกิดเป็นปาปะ ขอหื้อจงกลับกลายเป็นโสภะ แม้ตัวเป็นโสภะแล้วขอหื้อนำมายังอิทธาโชคชัยลาภ อิสริยะปริวะเตชะอานุภาพมากนักแล้วหื้ออยู่สถิตเสถียร ที่ข้าอยู่ที่จำเริญพุทธศาสนาเป็นที่ยามนา พระสังฆาและคนและเทวดาทั้งหลายตลอดร้อยเก้าพระวสาแก่นี้เถิด Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. ดีแล้ว อาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีอันวิเศษแห่งอันผู้ข้าทั้งหลาย ก็ได้มาส่งยังเครื่องมีคำบูชาสักการะแก่ข้าทั้งหลาย มีพระที่เป็นเค้าตลอดถึงสุดเขตสุดลับเป็นที่สุด ก็มีข้าทั้งหลายก็มาเอาเครื่องมีคำบูชาทั้งหลายทั้งมวลบัดนี้แล้วก็มีความสดชื่นดี ทุกตนทุกตัวก็ขอขมาลาโลกเสียยังโทษะพยาอุปัทวะพยาโรคาทั้งมวล ตั้งแต่วันนี้ไปข้างหน้าขอจงหื้อคุณโยมไพรเจ้าลาคุณโยมหนุ่ยสารสิงห์คุณโยมตะวันชัยและพรชัยขอเถิดครอบครัวตลอดถึงพระตา ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ ผู้เป็นเจ้าหอเจ้าเรือนเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตา เจ้าเครื่องมีน้ำบูชาทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ผู้จากคนนั้นโชคชัยมีโชคลาภปราบแพ้ชนะมาเถิดศัตรูทั้งหลายทั้งมวลแท้ที่ดีแท้เถิด Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayassu bhava jayamaṅgalaṃ. ข้าวนั่งเสียให้เพิ่นเจ้าภาพเคาะก่อน น้ำมาก่อน มีหมูน้ำก่อน มีหมูน้ำเข้าก่อน ต่อไปเป็นการพับเคราะห์พับงานออกจากส่วนตัวแห่งคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลาย Sabbadukkha sabbasoka sabbaroga ภัย เคราะห์ภายในหื้อถอยออก เคราะห์ภายนอกหื้อถอยหนี เคราะห์ราวีเข็ญฆ่า เคราะห์ตังหลังอย่ามาฆ่า เคราะห์ตังหน้าอย่ามาติด เคราะห์พาพิษหื้อเป็นโทษ เคราะห์ร้ายโทษจักกัน เคราะห์หลายอันหลายสิ่ง เคราะห์มุยมิ่งหื้อดับไป หื้อดับไปกับไฟ หื้อไหลไปกับน้ำ ข้าจะกราบขอดี ข้าจะตีขอแรงด้วยทิพย์มนต์แก่นของพระสรีสีโคดม Om sabbattha sabbadā sabbadukkhā vinassantu te. นิมนต์เลยครับผม Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เดี๋ยวขอให้พรนะทุกคน น้ำมนต์เด้อ จ้ะ น้ำมนต์เนี่ยเด้อ ขอน้ำมาน้ำเปล่า ขอน้ำเปล่าใส่น้ำมนต์ไปเด้อ ขอน้ำมาใส่น้ำมนต์เด้อ ขั้นตอนนี้หมดแล้ว ที่เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการกล่าวคำถวาย กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไตรการถวายนะครับ เอามาว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อ Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าไปทุกเมื่อ Imāni mayaṃ bhante kappiyaghantani saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni kappiyagantani saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายวัตถุการทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ พื่อความทุกข์ ความเจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ต่อไปเตรียมน้ำยาอาบน้ำครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ต่อไปไหว้พระพร้อมกันเน้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สาธุ ขอเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นบริบูรณ์สำหรับวันนี้ ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ให้ได้อยู่ดีมีสุข ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตลอดถึงลูกเต้าหลานเหลนทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีสุขเน้อ แต่นี้ขอปัญญาศรัทธาขอให้ฟังขึ้น สำหรับฟังโดย โดย โดย โดยเน้อ สาธุ สาธุ พี่น้องศรัทธาเฮา การเจริญพุทธมนต์สวดพระนพเคราะห์เก้านี่ มันจะมีในเน้อ วันที่ 12 13 14 เน้อ 3 วันด้วยกันนะ มันพูดนะ เน้อ มีข้อ สวดเนี่ย ท่านขอน้ำมนต์ได้ไปบ้านได้บ่เจ้า ใช่ครับ เอาขวดมาใส่ได้ ขวดมาใส่ มาใส่ถุง เอาผ้ามาใส่ถ้วยครับ นี่เอาขวดนี่ ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ เจริญพร ขอสอง